Today I'm with Noey and Key, and we're having. We are having barbecue. Rare item, you know? Red one is alcohol. Yes. Alcohol. D. ดีมาก Dima is perfect and D is good. Yes. Dima. แจ๋ว Hey, go. Hey. professional I see. Get my cardio for sure. นี่เรียกว่าอะไร พอกเหมือนกันสกิน pork is fat pork oil น้ำมันหมู Namamu. yes Guys, this is Namamu. morning อะไรนะ morning morning อะไรนะ what is the name What is that? morning อะไรสักอย่าง I don't know.อันนี้เรียกว่า Chopstick. chopstick ตะเกียบ Takeiyb. ตะเกียบ Takeiyb. ตะเกียบ Takeiyb. yes ตะเกียบ Takeiyb. ตะเกียบ Takeiyb. Chopstick. นี่ Oh, pork here. oil Oh, I see. what is it Egg. ไข่ Kai. ไข่ไก่ Kai. Guy. chicken egg chicken Chicken egg. ไข่ไก่ไข่ไก่ Kai. Guy. ไข่ไก่ Kai. Kai. Guy. your language Chicken egg. Oh, my leg. Cumbia. คงเวีย Yeah. คงเวีย คงเวีย ภาษาอะไรนะเขาอยู่แอฟริกาเหรอ your language ซอสไหม Hot. Spicy. อันนี้ no spicy from นี่ spicy I like no ไม่เผ็ด my, no spicy no chili oh ไม่ no, เผ็ด my pit, no chili. Okay, and spicy is เผ็ด pit, yes pit, เผ็ด like P-I-T, P E D เผ็ด P E D pit, เผ็ด pit, yes pit. Okay. ก็เกี่ยวนัว Shan pit. like sexy I spicy Oh no, no. I want spicy. first time เหรอ And this chicken, pork. Okay, have only pork okay, pork. Okay. หมูกระทะ Moo Kata. Yes. What's that? พอกแพน Pork pan. Moo Kata. หมู no กระทะ you say barbecue right Oh, barbecue. but we call หมูกระทะ Moo Kata. yeah this menu we call หมูกระทะ หมูกระทะ Moo if you don't Kata. know how would you how can answer just say ค่ะ Ka. Okay. ค่ะ Ka. He said, ค่ะ you ugly? Ka. I'm not too good. เขาใช้เป็นไหมต้องพูดว่าอะไร you use new ไหนวะ ให้เขายัง นี่โอเค Okay. อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไร seafood this seafood Seafood? we can put together with sauce if you like more spicy you put the Oh, chili chili. I like chili. Okay. So we have chili here, spicy, and then seafood salt. What's this? แปลว่าตับ Tawa tap. ตับ ตับอะไรวะ ท
translate ตับหมู ตับหมู pig liver oh we got the pig liver ตับหมู เบอร์ไอ้พิก เอ เบอ อ ร์ เดี๋ยวพริกเบอร์ ตับหมู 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 oh so we have pig skin here pig fat พริกสกินเนาะ พริก หนัง แฟต หมู นั่นแหละมันเป็นมัน pig fat fat. yeah pig fat to get the grease right the oil and then we have pork and then we have pig liver this green stuff I don't อ๋อเราลืมเลย มอร์นิ่ง อะไรมอร์นิ่งสักอย่าง ชิว okay มอร์นิ่งโกรี่ oh morning glory oh Right. okay this is morning glory I've never had morning glory so I don't know เขาเรียกว่าผักบุ้ง boom ผักบุ้ง Pak boom oh okay บุ้ง the camera's dying hey so I'm gonna go charge it and I'll be back hopefully you don't miss too much I've been tearing this up guys delicious and I love that I can cook my own meat because I like my meat very well done I like my meat soup right Soup, yeah. soup means cooked well มีดแปลว่าอะไร นี่ไงมีก็คือเนื้อ อ๋อ I was saying my meat I like cooked well soup เขาต้องการแบบ yeah so yeah we're just chilling learning English learning Thai Key my fang ไม่ฟัง because I told her that she needs to start speaking English and I got to speak Thai what do you want to tell the camera in English no I'm shy my eye ไม่อาย ไม่ แบบ อาย don't shy ห้ามอาย ham eye Non- ham non- eye don't be shy ห้ามอาย ham eye guys tell her ham but I'm eye so don't be shy. shy this right here หมู moo and then hers is musap and this หมูสับ musap which is just chopped pork and mine just moo and ตรงนี้ของฉัน ตรงนี้ของคุณ ตรงนี้ของคุณ okay ka ตรงนี้ ka ค่ะ โอเค yeah and then we have Noey laughing over here no ค่ะจ้าแม่ จ้าแม่ Yes, ma'am. yes oh ma'am chame yes ma จ้าแม่ chame you see she's speaking her English now yes mom chame if you are Thai and you're watching this let me know how I am doing you say so beautiful mom สวยมากแม่ สวยมากแม่ so beautiful mom สวยมากแม่ today Ki did not go to work why อะไรนะ again bit today อยู่ไม่ไปทำงานเพราะ I'm lazy no she would like to have party with Deborah I'm lazy because if she go to work we cannot have party together did party for you yeah for you guys I'm day off because you เลยนะ and okay oh I feel so loved how do I say loved I feel loved รัก รัก is love รัก yeah I feel so rak. Ki didn't go to work today because she wanted to hang out. But I told her I live here now, so we have time to hang out. she always works night shift But it's okay, I'm always up late. Noey, yes how do you Yes, make Mom. yes mom. How do you make the what is it? Chicken noise. you have to do Eggy that's how you do And how do you make the กระตาก what? กระตาก กระตาก Kata. And how do you make the cow? ข่าว ข้าวหมอ Mo. It's so bad. ไอ้เหี้ย She's so bad, right? ไว้พริก Oh,
We say oink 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 oink. อูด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  Oot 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 oot. อูดอูดอูด Let me know in the comments below what kind of noises you make in your country for these animals. So we're talking about the pigs. What kind of noise does a pig make for you guys? We have the oink oink. They have the oot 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 oot. We have the chicken. We say, เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ I forgot. How do you make chicken? No, that's a duck. เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ Well, I know their chicken is egg, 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 egg. And what else เอ๊ะ we เอ๊ะ have? เอ๊ะเอ๊ะอารามใช่ไหมนาฬิกาปลุก คล็อก คล็อกอาราม คล็อกอารามคล็อก อารามคล็อก Alarm clock. 6 p.m. every day in Thai if you are countryside country Thai Oh, okay. The alarm goes chicken voice เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ off. Oh. for knock you Oh, the rooster. Rooster? Is that what it is? A rooster? ไม่รู้ A rooster is a chicken, but the one with the อ๋อตัวผู้ not hen the rooster yeah rooster like. They're like มะม่วงมันไม่นิ่มเลยอ่ะ มันแบบแข็งอ่ะ Oh, fancy! Look at the presentation. นี่ของเดฟ for They're you so- huh? for you That's too much. not too much Aloy ma. you cannot say อร่อยมาก because I didn't try. Noey just called me out. I tried to say aloy ma. I'm trying to say that it tastes good, but I haven't tried it, so I can't use that. พอแล้วพอแล้ว อันนี้เดบรา ขอบคุณค่ะกีขอบคุณค่ะหน่อย